Whaftai mo le amana i o ni tangata. Ia po se manatu foi o a unei. I whaatatau i le mata upu peona e sauno aina. Ia e whaataro whaatu i le paia o le au whaafonga mai i le neipolo kalame. Ai e amata atu sa o whaamatalanga whape nei. O se tasi o mafuaanga e ala ai o na teu wina ia se tu la fono. Ona o se whaafita auli ua tu lai mai i to tonu o le atunu. Ona teu la lea o le tu la fono a wā se vai fofo mo le whaafita auli ua tu lai mai. O le whawhita auli la i lau mai tau. Ua tū lai mai. Pei o ese a i leo fina ngalo mata ofi. Ua whaalia. E whate tau i le tū la fono fou. O le teu nga fou. O le whaavai. A wāle whaamasinonga o whanua masuafa. Ai o le whatua o le whawhita auli i lo'u i loa. O le wāwha a whea ngai lea, o a ia te tau a tangata ta i tō tasi, e peo na ia i lalo le whaavai. Ia ma le pule mamalu, a li i ma whaipule o se nu, po se awhio anga. Ma i lo'u manatu, a tono e whaingo fie o na malama lama, ia le mata upu o le whawhita auli ua tūla i mai, pe a se i toe te pala ia le atunuu, i le tala anga o le whaamasinonga a Samoa. I le taimi na tau nuu mai ai ia papalangi ma i la tofo i mai whafo. Sa iai ia le whaamasinonga a Samoa, ma na tūla fono. O le whaamasinonga a Samoa sa iai. O le fono le ali ima whaipule, o nuu mafio anga taitasi. Sa ngafa ia le fono ali ima whaipule, ma fe ese a inga, po o fefina ua inga, po ngisori ngā tū la fono fo, e tū la ima i tonu o se nu. Ma o le tū la fono sa apalai, o tū manga nuu ia Samoa, ia whapea ai, ma le tū la fono e whaatatau i tū manga nu o Samoa. O le tūlanga le nā sa iaisi o tātou atunu. I le taimi na tau nu o mai iai mālo mai whafo. O na o mai la lea i le taimi o le mālo sia mani. O le taimi tonu la le na pāsia ai le tū la fono. E tau o le Berlin Act po le tū la fono i Perelini tasi valuiva. O le tū la fono le na whaatu wina ai le whaamasinonga mawanunga lava Samoa. Sa tau le Supreme Court. O lea la tū la fono, e leo se tū la fono a Samoa, o le tū la fono na whai e malo mai whafo. Ma whaatuina i loa, ia le whaamasinonga mawanunga i to tonu o Samoa. Sa iai ma le isi whaamasinonga e pei o se whaamasinonga whaitu malo. Sa tau le Municipal Magistrates Court. Ai pei na unei e le tala whātai o pia na
anga iai ia le malosiaga faatulafono le faamasinoga ona oo mai la le tasiiva valutolu faatua e siamali le komisi e ta'u o le Land and Titles Commission o le komisi la lea sa ngafa ma feeseeseaʻiga po o finauga e tulaʻi mai i le vā o tagata Samoa lava ia e faasino lea ia latou suafa matai ma o latou fanua faaleaganuu e ese la ia faamasinoga i e lua ese tulafono na faafoe ai ese foʻi mataupu na agaʻi ai ia faamasinoga nei e lua ona o mai lea i le tasiiva sefulufā i le amataga o le taua muamua le lalolagi ia ua tuua e siamani Samoa ae pulea loa na faafoe e New Zealand ia Samoa e fai masui o lana mai e stete o le tupu o Peretania i le tasiiva lua tasi la na pasia ai e le palemene o New Zealand le tulafono e ta'u o le Samoa Act tasiiva lua tasi po le tulafono lea o Samoa tasiiva lua tasi le tulafono la le nā le palemene o New Zealand na faatuina ai ia le faamasinoga maualuga i totonu o Samoa sa ta'u lea taimi o le High Court a o lea ua tāua nei vai taimi o le Supreme Court o le tulafono foʻi lea o le tasiiva lua tasi na aloa ia ai ia le faamasinoga maualuga a New Zealand o le faamasinoga lenā e agaʻi i ai ni apili mai faaiʻuga a le High Court a Samoa e leʻi aafia ai le faamasinoga o fanua ma suafa i totonu o le tulafono lea New Zealand tasiiva lua tasi ai le tulafono na tāua o le Native Lands and Titles Protection Ordinance tasiiva tolufā lea na toe suia ma tāua o le Samoa Land and Titles Protection Ordinance tasiiva tolufā oina na faatuina ai ele malo New Zealand ia le faamasinoga e ta'u o le komisi mo suafa matai ia ma ele faaleaganuu i le tasiiva tolufitu na suia ai le tulafono ma ua ta'ua lo le komisi lea o le faamasinoga o fanua ma suafa a le itua e au na maitauina e pei ona ese le faamasinoga maualuga ma le komisi o fanua ma suafa i lalo le vaitaimi o siamani na faapena foʻi lalo le vaitaimi o New Zealand o le tulafono o le tasiiva lua tasi Samoa Act na faatū ai e le malo New Zealand ia le High Court malo ia ai le Supreme Court po le faamasinoga maualuga a New Zealand e fai ma faamasinoga e ave i ai apili mai le faamasinoga maualuga a Samoa ai ese le tulafono leo le tasiiva tolufā na faatuina ai e New Zealand le faamasinoga o fanua ma suafa e leʻi tuufaatasia me i e lua o i tutāua la o le tulafono lea tasiiva tolufā a New Zealand ona o loo au mai manino ai totonu o le tulafono lea e na o le faamasinoga o fanua ma suafa e iai le malosiʻaga e tagofia ai ma faia faaiʻuga ini mataupu faatatau i suafa matai
ma whanua whaaleanga nuu o tangata Samoa. O lona winga, e le ai sesi whaamasinonga i to tonu o Samoa i le vai taimi, e mawhai ona ia fofonga ina, ia ni mata upu whaatatau i suafa matai ma whanua whaaleanga nuu o tātou tangata, manga nāan whaamasinonga lea o whanua masuafa. E le ngata lai lea, ai le whai upu ono tasi, o le tūla whono le nei, o le tasi iwa tolu wha. O lo wha manino mai ei lawa. E le mawhai, e le wha masinonga maua lunga, po se isi lawa wha masinonga. Ona ilo ina, se wha ai unga al wha masinonga o whanua masuafa. O lono wingai le mawhai se tangata, i lalo le tuna whono le tasiva tolu wha. Ona fesili ngia se whaai unga al whaamasinonga o whanua masuafa, i luma o le whaamasinonga mawalunga sa iai lewa i taimi. Po se isi lava whaamasinonga. Ma ole tūlanga nale na ngā i mai ei, ia le whaamasinonga Samoa. Se ia tau nuu mai, i le taimi na tūto o tasi aisi o tātou atunu, i le tasi iwa ono lua. E mawai vai lava, le whaamasinonga o whanua masuafa, ma whaamasinonga i o soli ngā tūna whono, po o civil and criminal courts. E lea iafo le whaamasinonga, o soli ngā tūla whono ma civil disputes. I whaai unga le whaamasinonga o whanua masuafa. Tuma oti an whaamasinonga o whanua masuafa. Peiwhi ona iei lalo le teimi o Siamani. Ona ho o mai la lea i le teimi o le whaambai. A sila totoa i le whaatautonga o le whaambai. O lo au mai i le vaenga e ono. Ia le whaamasinonga. O le nai whaataoto mai ai le whaamasinonga. Mai pau a whaamasinonga o lo ta ua le vaenga leo. O le whaamasinonga mawalunga. O le Supreme Court. O le whaamasinonga o Talasanga. Po le Court of Appeal. Ia ma whaamasinonga i ta o subordinate courts. Lea la e a fiai ia le whaamasinonga whaitu malo. Whaamasinonga o Ainga Family Court. Whaamasinonga mo tupulanga talavou, Youth Court. Ia mai whaamasinonga fo i leo le awa malosi ma whala au whaasaina po le Alcohol and Drugs Court. E le haima se upu o tā uai lalo. O le vaenga le ono le whaavae, whaasino i le whaamasinonga. Ia le whaamasinonga o whanua masuafa. E whato a maua mai le whaamasinonga o whanua masuafa. I lalo le vaenga e iwa o le whaavai. O le vaenga la le iwa o le whaavai. E a ngai i mata upu whaatatau i suafa matai ma whanua whaaleanga. O le whasili, ai se hawa whaapea. Ai se hawa le au fia ai le whaamasinonga o whanua masuafa. I to tonu o le vaenga e ono o le whaavai, le whaata oto mai ai le whaamasinonga a Samoa. A ua tō le whaamasinonga o whanua masuafa, i le vaenga e iwa o le whaavai. O loo au mai ai, ia mata upu po o ai aina e whaatatau, i suafa matai, ma whanua whaaleangan. O te manatu, o le mafua anga, langa o le mea le nana sawai, mai le taimi o Siamani, ma le taimi o New Zealand. E tō ese a whaamasinonga nei. E le i tō whaatasia. Ma sa le ma whai fōi i le taimi o New Zealand. O ngā tango fia e le whaamasinonga mawalunga. Po se isi lava whaamasinonga.
ia se fai unga e fai el fam sinoma o fanua masuafa e iai la ia le me tau le tūla fono o le legal pluralism o le winga o lea mea o se atu no e sili atu i le tasi ia ana legal system o iai lona winga e sili atu i le tasi ia anga whainga wha le tūla fono ma ana whainga wha sinoma ma e wha pēnā umalawa i atu nu o le Pasifika e au fia ai na Samoa sai lalo o pule anga wha kolone a Peretania e au wala mai a New Zealand ma Australia o le winga la o le mele ta o le legal pluralism pe atu mai a Samoa e lua whainga tu la fono mo whainga whamasino sa iai Samoa i le teimi a o kolone i malo mai whafu o lea lama o wha wawe o mai le teimi nei o le system mua mua lea na o mai ma papala po o malo nei mai whafu o le system lona lua o tātou wā ia whainga whaamisinonga ma whainga whaatu la fono sa soifua maola mai ai Samoa i tausanga i tele ua mawai o le ese senga o mea i e lua o na o le tūna fono na o mai ma malo neina kolone ai Samoa sa apalai ia tūna fono e le ngata i tangata mai fafu ai whapea foi on apply i tangata Samoa ai o tūla fono ia ta o tūla fono ma whainga whaamsinong a Samoa lama lato e na o tātou wā na ola masoifua mai Samoa e apply ia tūla fono ia ma whainga whaamsinonga ia an mafu angale nei tūla fono ia na o mai ma malo mai fafu pe o se whata i ta inga o tūla fono soli ngā tūla fono lea lai whapea mai a wha o lima se tangata i se isi tangata ia e mawhaiona mō lia i lano le tūla fono ma wha asala ina o le nā tūla fono e apply e le ngata ia i lātou ia no mai whafo ma le tūla fono lea ai apply fo ia tātou nei na soifua maola i totonu o Samoa ma o le winga la leo le tūla fono lea mai whafo e apply le ngata ia i lātou mai whafo a o tātou fo lea na soifua i totonu o Samoa nei ma ona lea tunu a o tūla fono la wha Samoa ma ta ma whaina whaamsino ngā tātou e le apply a tātou i e mai whafu e apply a na o tātou e ala na whapea e le apply i ia i lātou mai whafu o awhi o lātou nei mai whafu e le ingi o lātou suafa matai e le fo ingi o lātou whanua whaaleanga nu ai na o tātou nei na whane nau ma soifua mai Samoa e ai o tātou suafa matai ma whanua whaaleanga nu o lea la apply na o tātou i tūla fono nei o lea lama la e ata ngia mai lava i le tala anga o le whamasinonga Samoa le mawai vai ma tu ese o legal systems nei e lua i lano foi na o teunga o le whaavai pe o na whaatūlai mai nei ele mano o loo ata ngia i ana tūlanga lea o te whaatusalia ia tūlanga ia winga i whainga whaamsinonga ma whainga tūla fono nei e lua e pe oni vai tafe fo ia e
e tafe I liala vai se lua ese ai parallel ele fe kolosia ele mix ia vai ne lua o ese lava ai tasi ale tu langi la ya ngai e tafe ngai ai vai tafe nei fape nana le mele ia le tato matunu mai si fo ia tunu o le Pasifika sa kolone I lalo New Zealand ma Australia